Nagaland Pradesh Congress Committee President K Theru pra Sunday te press release ekta te koise, state sorkar to tai khan election hi lagi ase, tai khan Naga political mamla opor te samadhan nohoi kena election laga piche te bolai ase koise. Media te tai khan seat sharing opor te hi dhyan di kena 16 July te Parliamentary Core Committee on Naga Political Issue pra resolution utha to etu laga jaruri to bahuri jaise aro resolution bi litera phela jaga te daba te phelai dise koi kena NPCC president pra koise. Theru aro koise, etia Naga political mamla opor te samadhan anibole moka ahi kena thaka to Nagaland laga sorkar pra hi rasta bon kuri ase koi kena janaise. Theru pra koise, agreement to settle kura to Nagaland aro bahar te thaka Naga jati khan nimite bishi bhal aro faida ekta hobo. Etu pra Nagaland laga political structures bhal hoi jabo aro Naga manu khan bahar te thaka khan nimite to Schedule 6 laga under pra ekta territorial autonomous council pabo koise. Theru koise, etu khan nimite NPCC pra agreement to khushi pai janaise. Hoilebi tai pra koa nishina Nagaland government, Nagaland sorkar aro UDA sorkar pra to tai khan Naga political mamla opor te samadhan nohoi kena election laga piche te jai ase koi kena janaise. Etu sat sat Theru pra aro koise, tai khan Naga political mamla opor te samadhan anibole resolution July 16 te utha to etu laga piche te najai kena tai khan solution to nakhedai kena tai khan BJP aro NDPP laga majo te 46, 40 20 seat sharing laga agreement kura to tai khan media te dekhaise koi kena NPCC president Theru pra ninda kurise. Motion, top JEE and NEET coaching institute of Kota, is now in Dimapur. Faculty, study materials and test series from Kota directly. Now students from Nagaland can raise their preparation level right here in Dimapur. Admissions open now.